はい、こんにちは、 FTM ラジオ亮です。あなたが今住んでいるところは田舎ですか、それとも都会ですか？俺は東京生まれ新潟育ち、19歳の時から東京に出て働いている感じだった。で、今は奥さんの地元の仙台に住んでいる。仙台は本当にね、都会なんだよね。ホルモン注射も近所で打ってもらえるし、大学病院では最近ね、 GI の手術も始まったらしいんだよね。 FTM にはね、あとね、優しい市なのかもしれない。結構ね、男性の身長が低いんだよね。仙台は都会の方だけど、トランスジェンダーの知識っていうのがまだあまりないから、疑われることも少ないんだよね。みんなの町はどんな町ですか？俺が育った新潟市は当時ね、大学病院の精神科で GID のカウンセリングが始まったばかりなんだよね。今は GI だけどね。俺が18歳ぐらいだったかな。でも治療とか注射とか手術とかね、何にもできない場所で、本当に意味がなかったなって思ってる。結局は東京に出て一からね、カウンセリングを受けることになったからね。今はまあどうなんだろう、ちゃんとねセカンドとかね、紹介してくれるのかな。とにかく今でも田舎ではね、 GI 外来というのもないところが多いし、手術はできないし、注射するところも探すのもね、大変なのかもしれない。まああとは内摘してなければ、2週間からね3週間に一度はね、ホルモン注射もしっかりいかないと生理は来ちゃうし、そのためのね、交通費もバカにならない人もいると思う。だからね、ネビドを打った方が安いっていう人もいるよね。カウンセリングも1ヶ月に1回とかさ、めっちゃ金かかるよね。5分かからないさ、カウンセリングに1時間2時間かけていくっていう人もザラにいると思うよ。カウンセリングは終わりがあるからいいけど、まあ注射はね、ほぼ一生だから、まあ考えちゃうよね。本当にずっと田舎に住んでいるんだったら、自己注射がベストなのかもしれないと思う。まあ今はね、そんなこともできるからすごいよね。でも中には、まあ考えが中途半端な人もいて、まあ途中でね、注射をやめるとか、別にやめてもいいんだけど、まあその理由がね、めんどくさいからとか、暇がないとか、まあそういうことでね、お金がないよりもちょっとひどい理由だなっていう人もたまに見かけるよね。まあそれでね、パス度が低いとかね、言い出すのだけはちょっとね、やめてほしいなって思う。まあ、そんな理由でね、できなくなるのであれば、まあ最初からしない方が楽だったかもしれないよね。田舎にいればいるほど治療は不便だよ。自分が面倒くさがり屋だと思う人は、田舎での治療は無理に近いかな。そこをね、よく考えて計画して治療を進めないといけないと思う。まあ、育った田舎であれば埋没もね、しにくいし、アウティングも起こりやすい。男として生きたい気持ちと現実とは違うことに落胆したりするよね。育った田舎は、まあある意味精神的にはハードモードだったりするんだよね。自分の行きやすい道はどんな道なのか、男の体にすることだけがね、男として生きる方法ではないし、まあ逆にそういうことをすることで辛くなってしまう場合もあるよね。ちゃんと将来を見据えて治療を考えることも必要だと思う。今日は田舎にいるほどハードモードの場合もあるぞっていう話でした。今日もグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。俺はね、田舎に帰るときは、まあ大体オープンに近いかな。どうせアウティングされちゃうんだからね。ではまた、バイバイ。
feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. You to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.